أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Wa hadzal fannu min al-ilmi an-nafi'i قد جمعناه في كتاب إحياء علوم-الدين فإن كنت من أهله فحصله واعمل به ثم علمه ودعو إليه فمن علم ذلك ثم عمل به ثم دعا إليه فذلك يدعى عظيما في ملكوت السماوات وشهادة عيسى عليه السلام. Sampai kepada perkataan Imam Ghazali mengenai kita disuruh menuntut ilmu yang manfaat, yang mana kata beliau bahwasanya fan ini atau ini kitab tasawuf, yakni ilmu tasawuf yang tersebut itu di dalam bidayatul hidayah dan lain-lainnya itu yaitulah setengah daripada ilmu yang memberi manfaat, yang mana yang telah lalu kita bahas di antara ilmu yang manfaat cirinya yaitu bila mana kita memiliki ilmu tersebut bertambah takut lawan Allah, ciri ilmu manfaat. Di antaranya lagi bila mana kita mempunyai ilmu tersebut menambah nampak aib kekurangan kita di diri kita, maka itu ngarannya ilmu manfaat. Nah, lalu nang ilmu apa yang menambah takut lawan Allah, yang menambah melihat akan keaiban diri kita sendiri, yang menambah tahu inilah tipu daya syaitan, itu ilmu apa? Jawabannya ilmu tasawuf. Jadi selain daripada ilmu tasawuf, itu ilmunya kadang-kadang bisa menambah takut lawan Allah. Kadang-kadang menambah akan melihat keaibannya. Misal kita cuma mengaji ilmu fikih, misal kita kaji ilmu fikih aja, cuma tasawufnya kadada, misal. Lalu kadang-kadang bisa fikihnya itu menjadi rusak. Kadang-kadang orangnya sembahyang rajin, banyak sembahyangnya, nilai rakaatnya banyak, cuma berapa banyak nang kadang-kadang inya merasa lebih daripada orang lain dan inya merasa lebih baik daripada orang lain. Nah, itu kadang-kadang kenapa demikian? Karena inya kadang mengaji ilmu tasawuf. Nah, jikalau inya mengaji ilmu tasawuf, nang ada inya bertambah lagi napa? Merasa kurang aja dirinya, merasa tak bagus orang aja lagi. Nah, macam itu. Lah, ini artinya apa? Itulah kelebihannya ilmu tasawuf. Nah, terus. Nah, kemudian lagi. Lalu kitab tasawuf itu apa? Setengah daripadanya adalah di dalam kitab Hidayatul Hidayah dan yang lain-lainnya. Daripada ilmu yang memberi manfaat, hanya saja telah aku himpunkan akan dia di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Maka jikalau
ada engkau daripada ahlinya maka hasilkan olehmu akan dia dan diamalkan olehmu dengan dia. Nah kemudian maka ajarkan olehmu akan dia. Nah Jasidin, kalaunya kita bisa Jasidin lah, ingin kalaunya kita ahlinya diberi Tuhan misalnya apa kita paham, lalu kita paham, lalu kita amalkan dan kita ajarkan. Nah kalaunya kawa, nah cuma itulah ingin kalau kaunya kawa Jasidin kayak itu. Nah ini dan seru olehmu akan seseorang mengaji akan dia dan mengamalkan ia. Nah jadi menyakau pulang bawai orang pulang. Yalah ingin apa tadi supaya belajar ilmu tasawuf. Karena tiap-tiap kebaikan yang kita seru akan dia atau bahasanya kita babawaan akan gawian kebaikan itu adalah nilainya begitu besar lawan kita nama membawai. Jadi kayak itu juga tadi kita membawa kebaikan, kita membawa mengaji, menuntut ilmu, kita membawa misalnya apa hadir majelis nang bagus-bagus, lalu ada seandainya yang kita bawahi tadi hakun, maka mandalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilih, maka baginya mendapat seumpama pahala orang yang menggawi tadi. Bagus. Yalah inggih bawaan, yalah inggih istilahnya apa di dalam kebaikan. Nah inggih jangan kayaknya yalah inggih sebaliknya kayaknya napa bawaan di dalam sesuatu yang kada bagus, jangan. Kenapa jadi jangan? Karena kita bisa mendapat dosanya juga. Nah kenapa tadi? Karena membawai juga di dalam sesuatu yang kada bagus. Nah inggih. Nah maka mengajarkan akan dia dan menyerukan orang kepadanya niscaya adalah yang demikian itu dinamai akan orang yang sebesar-besar martabat. Nah inggih jadi orang nang kawa membawai inggih nang kawa malajari orang tadi sampai kawa demikian memang itu adalah martabat nang besar ya. Nah hebat kata. Nah hebat adalah yang jelas kehebatannya. Nah apa tadi kawa menolongi orang di dalam kebaikan. Nah inggih sebab diajarkannya dan dimunadikan oleh malaikat di dalam malakutis sama dengan saksi Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Nah bahkan apa dipanggilnya kaina apa di atas langit itu inggih daripada kemuliaannya oleh malaikat-malaikat dengan saksi Nabi Isa. Jelas sampai demikian. Artinya bagus saking bagusnya. Nah inggih. Nah terus maka apabila selesai engkau daripada menuntut ilmu habis sudah. Nah gitu untung sudah. Nah apabila selesai engkau daripada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu dan engkau amalkan akan dia, serta engkau perhiasi pada zahir dirimu dengan mengerjakan segala ibadah yang zahir dan engkau jauhi akan segala maksiat yang zahir. Nah sudah Jasidin apalagi gawian kita. Nah terus di gawian kita ini mengisahkan gawian-gawian nang bagus-bagus lah. Jadi jikanya tuh yang Allah inggih handak nang bagus terus mulai bangun guring sampai guring pulang nah anak bagus saja gawian ada salahnya aturan. Nah itu ada lah. Ini nang misalnya kita baca demikian lain nang kadada selain ibadah semisal atau kadada gawian selain ibadah adakah nang seharian samalaman ya, atau nang mulai bangun sampai guring pulang sekalinya ada. Nah ada tuntunannya, ada aturan-aturannya, ada tertib-tertibnya. Nah kita baca. Nah tinggal kayak itu aja lagi kita di mana nang kawannya kayak semalam sampai isyraq ada sembahyang duha ya Allah. Nah ini sudah jadi tinggal di mana lagi kita ada waktu sagan beribadah sekalinya di mana aja ada kaum mangga ibadah di mana aja kita ada waktu nang kosong istilahnya kawasannya berisi ibadah karena ibadah itu banyak karena ibadah itu macam-macam. Ya Allah inggih. Nah sudah maka apabila selesai engkau daripada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu dan engkau amalkan akan dia sudah kita tuntut ilmu kita amalkan serta engkau perhiasi pada zahir dirimu dengan mengerjakan segala ibadah yang zahir dan engkau jauhi akan segala maksiat yang zahir. Nah kita perhiasi pulang. Nah lah inggih kita anggaplah ya lah inggih manusia ini netral beratan itu adalah
Artinya kadada bidanya manusia ini sama diciptakan Allah, kita anggap kayak itu. Lalu karena perhiasannya apa? Adalah nanang membagusi manusia itu apa? Nang menjadikan mulia manusia itu di sisi Allah lah, sisi Allah. Nah, jadi di sisi Allah manusia itu sama dua beratan. Gitu lah. Lalu karena ada nang berperhiasan, ada nang bagus dilihat, ada nang mulia di sisi Allah. Napa? Ketika inya memperhiasi zahirnya dengan ibadah. Nah, itu. Jadi ibadah perhiasannya. Itu di sisi Allah lah. Nah, jadi bila mana kita kau beribadah, berarti kita ini bagus di pandangan Allah. Berarti kita ini mulia di sisinya Allah. Karena apa garang jadi mulia, bagus di pandangan Allah juga? Karena perhiasan kita adalah ibadah. Berarti kita ini perhiasan karena. Amunya kada beribadah, berarti kita ini kada perhiasan. Ya, anggaplah berarti lanjang aja berarti. Nah, ya kenapa garang? Karena kada beribadah bang lagi. Nah, di ketika kau beribadah, itulah perhiasan kita. Nah, cemeta. Nah, yang zahir, nah inggih baik mengerjakan ibadah yang zahir atau meninggalkan maksiat yang zahir. Nah, dan perhiasan yang batinmu dengan mengerjakan ibadah yang batin itu seperti bersifat engkau dengan segala sifat yang kepujian. Nah, jadi sama aja. Kita perhiasi zahir kita lawan ibadah, dan juga batin kita, hati kita juga lawan ibadah. Ibadah apa nang dalam hati ya sidin? Nah, iya. Seperti bersifat engkau dengan segala sifat yang kepujian, nah, sifat-sifat yang bagus dalam hati. Inggih. Dan engkau jauhi maksiat yang batin seperti nah, dan jauhi daripada maksiat yang batin. Nah, ini sama. Nah, jadi perhiasi batin kita, hati kita yang sifat-sifat kepujian yang bagus-bagus. Nah, yang bagus-bagus, sabar, syukur, tawakal, lah inggih mahabbah itu ada akan datang kayaknya. Nah, kemudian apalagi dan engkau jauhi maksiat yang batin. Nah, jadi ada maksiat yang di dalam hati seperti apa aja sidin? Kibir, sombong. Nah, lah inggih didahulukan sidin kibir dahululah, karena kibir ini, sombong ini adalah penyakit nang di dalam hati nang paling besar adalah kibir. Tenang paling besar adalah kibir. Nah, selagi akan datang. Kenapa disebut paling besar? Karena penyakit sombong inggih itu karena mengakibatkan orang nang ada sombong di dalam hati, nang ujar Nabi seberat halar samut aja haram masuk ke dalam surga. Nah, ada nang lain kada demikian. Nah, ini jadi kibir ini luar biasa. Nah, kalau dibahas di kitab itu kenapa jadi sampai-sampai nang paling, kenapa jadi sampai-sampai dalam api neraka selamanya orang nang sombong kalau masuk surga? Karena bahwasanya orang yang sombong inya seakan-akan inya memakai pakaian Tuhan. Seakan-akan memakai pakaiannya Allah, karena nang boleh nang patut bersifat hibat itu Allah, nang patut bersifat harap nang tinggi daripada nang lain itu Allah. Di ketika kita sombong, maka seakan-akan kita ngarannya memakai pakaian Allah macam itu. Lalu apa akibatnya? Buruk benar, ganal benar dosanya. Itu kibir kan akan datang. Nah, apalagi ujub. Nah, lah ana ujub, lah merasa heran. Nah, inggih. Kalau dibahas ujub itu adalah sepaling kecil sifat kerusakan dalam hati. Kalau kibir sepaling besar, kalau ujub sepaling kecil. Bahkan karena sepaling kecilnya banyak yang kada tahu dan kada merasa. Padahal ujub, nah, itu ialah kita merasa bangga dalam hati dengan ibadah kita. Rancak kada kita. Ialah tuntung sembahyang asa bangga sembahyang. Tuntung kita misalnya apa mengerja puasa. Ini tuntung kita misalnya apa kah ibadah mengaji kah, mengaji Quran kah, untuk ilmu kah. Kadang-kadang ada di hati himung, asa merasa puas dalam ibadah. Inggih. Nah, pada ketika itu tingkat situ aja itu ngarannya ujub. Nah, jikanya ditambah himung kita dalam ibadah kau menggawi, lalu ditambah dengan berkat pertolongan Allah. Nah, hilang ujub Pak. Nah, cuma kadang-kadang kita kan ada kata buat nang berkat pertolongan Allahnya tah. Inggih alhamdulillahnya tah. Segala puji bagi Allah yang ada himung kayak itu aja. Nah, itu rancak. Makanya tadi sepaling kecil sifat kerusakan di hati, bahkan banyak nang kada merasa. Nah, padahal ujub. Nah, lah ujub tah.
Nah, ini itu banyak juga penyakit di hati kita. Ujub tadi kan himong kita beribadah nih. Cuma kada ingat ini anugerah Allah, ini pemberian Allah, ini pertolongannya Allah, ini adalah kehendaknya Allah, kada ingatan. Nah, lalu kita katanya ujub. Dan riya sama, dan sum'ah ya, dan barang sebagainya, seperti yang lagi akan datang pada bab yang keempat dan bab yang kelima insyaallah. Nah, jadi kan akan datang ada dibahas baratan karena anak kibir, ujub, riya, sum'ah tadilah itu baratan karena dibahas. Kenapa? Karena itu penyakit, segala penyakit yang ada di dalam hati kita. Dan kita paham penyakit di dalam hati tadi lebih merusak daripada penyakit jahir. Nah, ini makanya wajib dikaji. Nah, ini kadang-kadang ini apa ngarannya ibadahnya bagus, sempurna, artinya mulai kayak sembahyang, mulai niat sampai salam sempurna bagus, cuma bisa rusak di dalam hati, bisa sia-sia pulang. Nah, sayang dah. Ya, ada hasadkah hiridengke di hati? Pa ibadah banyak ibadahnya. Ada ibadah sembahyang, ada ibadah puasa, ada ibadah sedekah, ada ibadah dan lain-lainnya. Cuma ada juga dalam hati hiridengke. Maka innal hasada ya'kul hasanat kama taqulun nar al-hatab. Nah, maka hiridengke nang di hatinya tadi napa? Memakan akan kebaikannya. Nang kaya memakannya api lawan kayu bakar habis pulang ibadah nang banyak tadi. Kenapa tadi? Karena ada sifat kerusakan di dalam hati sayang pulang. Nah, makanya tadi kenapa dikaji bagaimana pulang nang di dalam hati nih. Nya nang di dalam hati ini nang tahu dua. Nang mengetahuinya dua aja. Pertama Allah nang tahu, yang kedua kita seorang. Jadi kada kawa kalau bang misalnya inggih kawan menilaikan kada kawa. Karena kawan kada kawa juga mengetahui yang di dalam hati. Laingi kada kawa mengetahui. Kenapa juga kada kawa tahu? Karena di dalam hati tersembunyi. Walaupun kayaknya seandai-andainya tuh nampak dimuntung kayak sombong, kita ada wani badannya sombong. Inggi pina batampainya bah itu jar kayaknya kita lihat lawan orang juga itu. Kada wani kita kayak itu. Kenapa? Karena itu perkara dalam hati. Adab kita napa? Jangan menggaduhi orang. Kenapa jadi menggaduhi orang? Karena itu perkara di dalam hati. Ada jangan gitu, itu jadi misalnya mau unting duitnya aja tah. Itu mau unting nasi bungkusnya aja ya. Jangan. Kenapa jadi jangan? Karena kita kada tahu amun tagawi macam itu karena sangka jahat, kita nama penyakit caranya. Kita nang kesana nama penyakit walaupun bujur juga. Nah, yalah ini. Jadi jangan usah. Nah, yalah, makanya tadi nang tahu itu nang nyata tahu sudah dua orang, dua macam. Pertama Tuhan kita Allah, yang kedua kita seorang. Jadi apa penyakit di hati ini banyak benar. Melihat orang nyaman sakit hati, melihat orang sakit senang hati, itu ngani hiridengke. Yalah, engge amun kita beribadah asahimung mun ada orang melihat, asahimung mun dipuji orang itu ngarnya ria. Yalah engge macam-macam lah. Jadi kadang-kadang ada dibahas kan insyaallah. Kenapa tadi? Karena penting membahas yang di dalam hati. Kenapa garang? Karena banyak benar perkara-perkara yang merusak ibadah kita nang andaknya di dalam hati tadi. Nah, jadi kembali lah. Jadi kita disuruh ringkasnya aja mengaji ilmu tasawuf, itulah. Ringkasnya mengaji ilmu tasawuf lah. Imam Ghazali itu ahli tasawuf. Itu terkenalnya. Cuma kalaunya ditarik ke belakang sejarahnya, Imam Ghazali itu asalnya ahli fikih kata. Jadi fikih diodaksiden. Yalah inggih fikih diodaksiden. Nah, inggih dahulunya tah. Nah, inggih cuman apa? Seterusnya, nah inggih beliau mengetahui artinya kada kawa di situ aja jalannya. Nah, malahan terus lebih daripada itu lalu mengaji tasawuf. Nah, inggih. Lalu ringkasnya kayak ini. Tiap-tiap orang ahli tasawuf pasti ahli fikih. Nah, nya kada kawa, ya lengge apa ngarannya tasawufnya aja fikihnya kada mau. Nah, jadi tiap-tiap orang ahli tasawuf seperti Imam Ghazali memang ahli fikih juga. Nah, kayak itulah. Kalau misalnya ahli tasawuf kisah hati bagus benar, cuma kada penyembahyang kada mau.
Ada mau? Ada mau lah. Nah ini memang harus memang fikih luar biasa dikajinya dulu. Nah lalu ini dibarasinya dengan tasawuf tadi. Nah macam itu susunannya. Ada juga kadang-kadang kayaknya terpaling. Ya le inggi kisah hati luar biasa. Ya le inggi kisah misalnya pahlawan Allah pengadilannya luar biasa. Cuma kadang-kadang fikih atau peribadatannya atau syariatnya inggi dilanggarnya atau dihawainya an lain pulang leh. Nah lain pulang lah inggi apalagi kena sampai-sampai meninggalkan kewajiban contohnya sembahyang makin lain. Kalau di kitab itu ngarannya kafir zindik ngarannya lah misalnya ada nang macam tadi nang mahawai lah inggi kalau di kitab itu kata-katanya demikian inggi misalnya apa keterangannya kayak ini artinya memasukkan ke dalam surga itu dan ke neraka itu baratan kehendaknya Allah. Nah itulah lalu napa inya meninggalkan sembahyang dengan alasan demikian. Nah ya tadi ngarannya kafir zindik ngarannya. Nah ada di kitab kita. Nah ini ada karena berarti kan mulai baharian sudah nang itu ada. Nah ini jadi kita aja lagi napa nang hati-hati lah. Nah ini jadi kadada istilahnya orang ahli tasawuf nang meninggalkan fikih bahkan sebaliknya orang ahli tasawuf pasti ahli fikih. Itulah jadi kita itu juga kita mengaji tasawuf lah kita mengaji nang perkara dalam hati jangan sampai ditinggal perkara syariat fikihnya jangan. Nah yalah nah ini malahan makin dikuati. Nah sama tauhid kayak itu juga tauhid kayak itu juga ya ingin nang kayak kita baca di dalam apa di dalam sifat 20 karangan Usman Batawi tah. Nah, ini apa tadi keterangannya? Tiap-tiap kita mengaji sifat-sifatnya Allah nang 20 pasti ada pengamalannya. Nah, itulah pasti ada pengamalannya. Misalnya kita mengaji sifat wujud artinya ada. Nah, apa pengamalannya? Nah, lalu apa kita banyak-banyak ingat kepada Allah. Kenapa garang? Karena tiap-tiap nang ada Tuhan nang menjadikannya macam itu ada terus pengamalannya. Kaina mengaji kena sifat apa kidam mengaji sifat baqa ya la inggih kaina mengaji sifat nafas dan seterusnya itu ada pengamalannya. Nah, kenapa jadi ada pengamalannya? Karena itulah buktinya tiap-tiap orang nang ma'rifat kepada Allah pasti beramal beribadah. Nah itu kadang nang kada beramal beribadah lagi tak ada. Nah kayak itu juga orang ahli tasawuf kada beribadah lagi lah tetap beribadah malahan fikihnya makin bagus. Jangan apa nang kayak ada kadang-kadang misalnya nang mempaham demikian. Inggih misalnya kayak sembahyang itu menghadap Allah. Sembahyang itu menghadap Allah Taala nang maha mulia daripada segala-galanya. Itu anggapan kita. Cuma kadang-kadang ada nang mempaham kayak ini. Tuhan itu kadang memandang pakaian. Tuhan kadang memandang rupa dan lain-lainnya. Nah, ini yang jelas kita hati lawan Allah. Lalu kadang-kadang wani aja menghadap Allah Taala tuh nang pakaian misalnya nang biasa aja padahal ada nang bagus. Nah, padahal kawa nang bagus. Nah, yalah inggi misalnya baju nang rapi, nang bagus juga ada dan kawa. Lalu napainya kadang mana itu biasa aja misalnya baju kaos bertambah-tambah pulang misalnya toh hibak tahilalaknya pulang misal toh. Cuma dianggapnya tadi yang penting hatinya. Iya tadi ngarannya kalau ilmu tasawuf ngarannya kada ba'adab. Malah kada ba'adab kan lain ma'rifat nganya lain. Lah inggi itu main tasawuf lang ba'adab. Kenapa? Karena kita disuruh karena menghadap Allah inggih nang paling mulia dari segala-galanya macam apa? Nah macam itulah. Jadi kita baguskan. Makanya ada adab-adabnya napa babinya harum. Ya Allah inggih napa gigi disikat bersiwak. Yalah kenapa? Karena itu memuliakan Allah. Nah, itu ketika di dalam sembahyang. Nah, jadi kembali itulah orang-orang ahli tasawuf pasti memakai fikihnya dengan sempurna. Nah terus dan jikalau adalah waktumu daripada mengerjakan yang dibina itu maka tiada mengapa bahwa engkau masgulkan dengan menuntut ilmu fikih. Nah jadi sidin tasawuf dituntut, fikih pun dituntut juga. Nah sama tadi kan akan datang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Subhanallah Allah Subhanahu Wa Taala berkata yang manfaat dunia akhirat kita diberikan topik hidayah kaum mengamalkan dan mudah-mudahan dalam pengamalannya di istiqamah Allah Subhanahu. Mudah-mudahan kita bertahan hidup beriman sempurna mati iman husnul khatimah mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah amin Allahumma hadikan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.